To kardom, nelitum pini dak nanglitum media aphan nangkehang athe ke lalo. Nelitum dak Duar Bagori along je kedamtang arni pen ne ningkan ningkan kedamtanglo, laso apor ke alanglitum dak Dolamara along, dak Diplu akung along Tuliram Ronghang nong-e nangsomlo, Langkung Habe, Children Park lapen auditorium. Laso hini anong-e nangkesom, komantulo alangli kepaplengpo. Mate lake ine decoration aphansi nangsompo ma. Nelitum la Duar Bagori, nelitum APHLC pen adung atum. Lasi alanglitum jongsi ahokpet keklemji pute, komantusi alanglitum keklemji ma. La rat aphan pachini nangji. Lapen ke Deithor along sitame CPDMDK road 48,000 meter. Laso CPDMDK atovar la sitame lake osomar kejui aphan tong la nong-e kesom ma. Mate lake alon aphanlo la. Lasi alon aphan kali, ahokpet pensi mane rat aphan keklem pipo pute komantusi keklemji ma, lapen nanglitum apor rat aphan thandak nangji. Lason kechongthui pen koyat abangke council also klem nangne. Athema nanglitum ke osomar kalilo. Lapen ke nanglitum kethek kere council along kethek kere set pusi nanglitum aphan vote jok pen nangpahailo. Nanglitum minister Pijush Hazarika ta dolo, MP ta dolo, CEM ta dolo, lapen dak MAC Richard Tokbi. Halaso Richard Tokbi MAC le, alangli sitame dolo. Tangte laso alam chak ta komantusi nanglitum chepaplengji ma. La abangke nanglitum lam klar chipinang rat atum aphan. Kali li pute nanglitum kevang jelang an lason anong-e kesom pu abangke nanglitum tengne ponde. Lapen Kajirong Hangpi along, hadak Milbari along sitame nanglitum kedamtang 2022 ningkanlo. Nangli halaso ahut kechak tekang, 22 kali, 21 si nangli kechak tekang halaso ahut. 2022 acheren hadak Kajirong Hangpi along, Kajirong Hangpi Day kepatiji ahut ke ladak nelitum thekponlongpo. Laso keklem sitame thekponlong, laso Milbari sitame thekponlongpo, pu pini anta theklongledet. Lasi laso kepaplengji abangke nangli jongjong nangli day along alam chitbang chitong nangli keningje ma, mate rat aphan nangli kechak binonglo. Jongsi kechak binonglo pute nanglitum lahai abang papleng. Nanglitum tangka kave kali, tangka kedo. Lakh lakh apoisa, crore crore apoisa nanglitum kepada. Kedamtang Bihu along sitame, Guwahati along Bihu world record kepati along sitame, Assam along world record kebi puta, Karbi Anglong pen ta nanglitum cherapdunpik. Ko-an lone tangka pidun. Tangte la non Karbi Anglong along development action nanglitum klemthekthedet. Nong-e kesom re. Lapen ke isi alam mana jungtung le, kedamtang nanglitum Deithor along unity, victory lapen prosperity pu rally meeting along kepado ahut. Halaso Borpung Terapung along anong-e kesom do tovar. Lasi nangli puthulang huda. Je la abangke neli chinidunde, MP si chini pusi nangli pu. Tangte ladak isi, hini a-question do. Isi abangke nangli MP pen nang CEM laso angbong pine nanglitum kechelang selep dolo ma, kechekaklo ma? Laso apot nangli chinidunde pu kipu ma? Ma tangte nanglitum banghini ta kepachorai si chibai rong ma? Labang netum Duar Bagori arat abang nangchinidun tungpila, Duar Bagori arat puchot kali, Karbi Anglong arat mate netum APHLC pen nangchini tungduk la. Nanglitum Horen Sing Bey aphan ticket pipelo, lapen next ke MP pathurlonglelo, putong nanglitum kekoi alangphan, alangli MP aphan koivetlo putong laso alam nanglitum chiningje ma? Ma tangte nanglitum banghini angbong kepachorai kechibai tong, laso nanglitum lam kechidip ma puta netum abang nangmathadun memelo. Athema nanglitum halaso kevang rappet ahut si laso anong-e sitame nanglitum kesom ta nangli mata thekdunlonglo, panjan anat ke. Ante nangli kosonsi chinidunde pulang ma? Labangke netum abangke nangkedoudun abangke lalo, nanglitum kechekakji aphan nanglitum mathatanglo, kali li puta nanglitum kepachobai si nanglitum chibai ronglo. Lasi non kedamtang sitame Horen Sing Bey aphan Duar Bagori along kevanvedet sitame, athema ladak chini, je media atum abang nangarjudunvekpo lahai alam pu abang chinilo tangte, Horen Sing Bey aphan ta dak Duar Bagori along kevanvedet ma? Lahai alam nangarjudundet ma pu. Lasi nanglitum lahai keklem kedam kepachobei pen lok abangke Karbi Anglong arat aphan nangtum chongthui biar ne. Lasi lason nanglitum alam chak tanglo pute akam kepaplengji aphansi nelitum APHLC pen mena choningri dunlo, pen nelitum chot kalilo, Karbi Anglong arat anta lasi kemanglo, yate ye nanglitum kechechak alam an kepapleng lap tu pusi nelitum pachinilo, kardom.